Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakit
serbisyo, asin reparo. Sabi ni Wad May Bin Bigas nga ta ngayon si say man niya nagdaram sa imong gwapo ka. Bakong iyo tabi Attorney GIO Bungaw. Say man niya nagdaram sa imong gwapo ka. Mga tugang mga kabayan. Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Mama Chadel Chente, kay Ato Kabigaw, kay City Councilor Attorney GIO Bungaw, kay Wad May Ben Bigas, kay Tope, kay Ma'am Elena Valenzuela, kay Papa Dan Rosales, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan, kay Madam Aileen. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Webes, Thursday na ngunyan tabi Wad Mayben, pet sa 19 na kita kang bulan na Setyembre, taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 19. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, man pong klaseng okasyon yan. Day nanggad nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sa dirita kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord. Tas mga bagyo tabi, Sir Javier Bunsa, nagruluwas na po sa Philippine Area of Responsibility. Thank you Lord. Salamat Lord. Salamat sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bahala ka na tabi Lord ha. Igiya mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami matalang. Thank you Lord. Bahala ka na ha. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV.
kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan tabi ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and bawal po mga tugang ang kidit sa mga panahon pong ini. Maayong buntad Bicolandia, asin sa Bicolnet TV. Holbutan na tabi nindo taog to na. No. Og tuna og gulbot tuna. Good morning tabi Ma'am Minda Bormeo, kay Ma'am Joy Casquejo, Saba Ilkerpo. Tama ba? Wala ka madagpo kita digdi ka. Oy, kumusta tabi kita? Kumusta tabi ka mo? Medyo okay na ang panahon tadigdi sa probinsya kang Albay. Medyo kalma na su habagat at su mga bagyo. Oto na, nagluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Salamat to nun tabi, Lord. Kay Sir Edwin Sistina, good morning. Pero pigbubutong man tabi giraray suhabagat kang mga paluwas na bagyo. Kaya may mga paguranoran pa magiraray. Kaya ingat tabi kita ha. Magdarara po kita permiki panangga sa oran. Okay na yan ta. Bako lamang mainiton. Mainito na nga ni ngayang alimantak mo ta. Dipisilon ngunyan maghanap ki imo. Tapos mainiton pang panahon. Kay Ramses Praxidio, good morning. Kumusta tabi si Wad Maybin Bigas? Sige naman, nalibot-libot si Wad Maybin na di. Ano talaga tabi Wad Maybin ang laban mo? Board member o city councilor? Takong city councilor, dahil ka magluwas dyan sa syudad kang Tabako. Sa Tabako ka sana. May barkada ko ka ito, naglaban na board member. Auta nakaabot sa Legazpi. Duman nangangampanya. Bako naman inibaga first district, second district na ini. Kung saan ka kandidato, diyan ka sana maglibot-libot. Kung ma-city councilor ka sa Tabako, diyan sana sa 47 barangay. Dahil ka na magduman sa Malinaw tapos diyan sa Tiwi. Pero kung board member ka, puon Tiwi hanggang po diyan sa Santo Domingo. O yan, first district yan. Dahil ka nanggan magabot sa Legazpi. No. Maluas mo kayang dikyo. Oy, Sir Alberto Bonavente Bunto. Good morning, watching po digdi sa Banawi, Quezon City. Ay, good morning tabi dyan sa Indo. Dyan sa Banawi, Quezon City. Kumusta tabi ang panahon dyan? Digdi po sa probinsya kang Albay, okay na ang panahon. Nagluwas na si Haring Araw, pwede na magbalad kang paroy. Yan naman, pait na kulo na naman na nagbabalad sa tinampo. No. Ano tabian sa to yung mga reparo ngunyan na Webes? Apuera tabi kang scheduled power interruption sa aga. Sa aga na tabi ini, igwang abiso ang NGCP through Aleco, mga tugang.
na magkakaigwa po kay brownout. Dyan sa First District, apuera kang Santo Domingo. Iyo? O, ibig sabihin po, baka kay malilipot, tabako, malinaw tiwi, day po kamong kuryente. Wara po kamong kuryente sa aga. September 2024 alas 8 nin aga, sundo tabi alas 6 nin gabi. Ma'am Franz Binyas, good morning. Alas 6 alas 8 nin aga, sundo tabi alas 6 nin banggi. Sa aga yan ha. Magtiri po na tabi ka mo ki kuryente. Yo. Si Ma'am Franz Binyas watching from Santa Ana, Manila. Ano rin magusto ko daw magpa Manila, ma. Ayos man databi ang panahon digdi, medyo nagpahiling naman po si Haring Araw. O dyan sa Banawi, sa Quezon City. Ay ko, salamat Very good. Sana arog na kayan. Sabi ko na ngani, sabi kang barkada ko, tabi Maminda Borromeo, na maski pa ngaya pirang bagyo ang umagi, lumaog sa par, basta arog sa nakito, minaagi sa gilid kang, kumbaga sa paraspasan sa nakang Pilipinas, tapos dahil man nakakaapektar sa daga, o di maski pa ngaya pirang bagyo pa umagi, basta arog sa nakito. Dahil sa napagtumbo ko naman kita digi sa Albay. Yeah. No. Bako sa nasa Albay niya, bilog na Pilipinas na. Hoy, Ma'am Lingling, good morning. Watching from Pilar, Sorsogon. Ay, kumusta man tabi sa mga taga Pilar, Sorsogon? Kumusta man po kamo dyan? Sa mga taga Pilar, good morning. No rin daw tabi ako may tibron makapasiring dyan sa Pilar. Gari dakol dyan ang seafoods. Gari dakol dyan ang seafoods. Iyo tabi, Ma'am Lingling, dakol ang seafoods dyan sa Pilar, Sorsogon. Gari gusto ko magpasiring dyan. Thank you po. Kahapon Sir Mok sa sige, kay Ma'am Franz, belated happy birthday. Oy, kay Maria Cristina Guerrero, good morning. Sabi ni Sir Mighty Bron, kumusta tabi sa Gabon? Rin ka naman tabi, Sir Mighty Bron, mauli sa Pilipinas kong mahal. Good morning po sa sakuyang idol, si Sir Jonathan Mondragon, dyan po sa San Francisco Institute of Science and Technology, dyan po sa TESDA. Kumusta po kamo dyan? Mabuhay po kamo? Sa mga dahil man dyan kipigigibo, pwede po kamo mag-avail kang scholarship dyan po sa TESDA. Sayang man kan libre na kamong magklase. Pwera kang makakaukod na kamo, makakaukod kamo, magkakaigwa kamo ki skills, magkakaigwa pa kamo ki national certificate. Ano papigalat nindo? Pasiring na po kamo dyan sa TESDA. Magdigdi ka na po ta dakol makakaundigding seafoods. Sabi ni Ma'am Lingling. Ano daw tabi Sir Jonathan, kung mag-ibahan kita, pasiring kita daman mananggad sa Pilar, Sorsogon. Dakol da daman na seafoods. Dumanon ta si Ma'am Lingling, tadakol da daman kitang makakaon na seafoods. Balon ta daw. Masirang bagatabi, Ma'am, tuwason kan seafood. Sumay sabaw-sabaw. Bako? Ano do tabi, Sir Jonathan? may bakas ako?
Madaman kita. Ipagibata man si Madam Tuason. Nganing makatana maninikang seafoods dyan sa Pilar. Pag medyo nabuisit kita, diretso kita sa Masbati. Ay, lunadan baga dyan pasiring sa Masbati. Mas maurag naman ang seafoods da sa Masbati. Sa pigapod na The Island of No Return. No. Ano, sabi ni Ma'am Lingling, tahong na lang databi, wara digdi. Tahong sana niya on dyan. Ay, pangyari. Erimana naman kamo sa muya pagarog gaya. Si Ma'am Tuason gustuhon man gari gusto man mag-iba. Malanggayon da dyan sana pasiring po dyan sa Masbati. Ayo. Magayon talaga magyanta supag dyan ko kato. Date pa akong day makabalik. Yan supig sasabing The Island of No Return. Ma'am Leia Bom, good morning. Diyan da sa Masbati tabi, Sir Jonathan Mondragon. Pag nagdyan ka da tabi, sulo ka, day ka na makakabalik na sulo ka man girara. Pigapod na The Island of No Return. Kung makabalik ka man, may kaiba ka na. Day ka na makakabalik nga kung halimbawa nga taga dyan ka sa Malinaw arog kay Ma'am Tuason. Taga Malinaw siya. Day siya makakabalik na sa Malinaw. Pag nagpasiring siya dyan sa Masbati, makabalik man siya sa Malinaw, may kaiba na. Ayo. Delikado nga kita. Dahil na sila kita madya. Yogun mo dahil ka na makabalik. Kung makabalik ka man tabi, Ma'am Tuason, igwanang nag-ukoy-ukoy sa mo. Sabi ni Wad Maybin, ano nga yan? No return, no exchange. Ay, pangyayari tabi Wad Maybin na rin. Oy, kung gusto man sana nindo magkararigos, dyan na sana ka mo kay Wad Maybin. Dyan, ano nga nito Wad Maybin so resort mo dyan? Sa Tabako? Igwa sa Tabako, igwa sa Malilipot. Ano nga nito so resort mo dyan? Ay, aling mo ng lingaw ko na logo. Alimbawa kung medyo mag-relax baga si Ma'am Tuason, iiba niya si mister niya, mag-relax lamang dyan sa resort mo. Day ko nanggad palan pag tugutan si Weng sa Masbati, taba kapag balik, may kaiba na. Ayan, kung makabalik pa. Ma'am Tuason. Iyan, kung makabalik pa. Yung tigasabi ko sa imo, pag nagpa-siring ka dyan sa Masbati, iyan sutig sasabing The Island of No Return. Kung makabalik pa. Kung halimbawa makabalik pa dyan sa Malinaw si Weng, ay sigurado, may yukoy-yukoy yan. Dyan ka mo sa, iyo tama man agad narumduman ko, pasensya ka na tabi Wad Maybin na, ka sa Estrella, iyo, takong halimbawa si Coach Monil Calyos, so grupo na ra Coach Monil Calyos, pag medyo mag-relax, magdyan ka mo tabi sa Casa Estrella and dyan po sa Twin Cabin. Ayo. Dyan iyan kay Wad Maybin, dyan iyan sa Kabangan, tama ba? Kabangan, Tabako. And digwa man dyan sa may parting Malilipot na yan, San Isidro. Ayo.
Di pag nag-relax ka mo tabi, maray pa dyan muna sa natabi, Ma'am Tuason, ag down si Weng. Bako duman sa masbati, ta delikado. Kaya na makabalikan si Weng. Shout out na tabi kay Adel Morales. Sabi ni Coach Monel Calyos, ang masunod na. Dyan po sa Siyudad Cantabaco. Kasabay man ini si Wad Maben. May pira na akong ibubuto sa tabako. Si Wad Maben sigurado mabuto ako digdi. Tamarayo na tawin ni si Wad Maben. Maski kang inot, bidbid ko na ini para ako kay nang tiglilingaw-lingawa. Si Coach Monel Calyo, mga maray inin servidor. Inan mga tawong day nakakaapod kayan, day nakakalingaw. Maski mga ordinaryong aldaw, marurumduman ka kaini. Yan ang mga maurag. Yan mga maurag. Bako na marumduman ka sa na pagkaipuhan ka. Bako ngayon tabi Wad Maben. Maski si Wad Maben kayo ito, maski din kay puwan, pero may kami kayo ni naghaharambuga. Sabi ni Ma'am Tuason, primo ko ansi, primong Monel Calyos. Uyugon mo tabi ang Coach Monel Calyos, pati sa Malinaw, may mabuto sa'yo mo. Ay, Coach Monel, ano daw kung nag-BM ka na sana? Yugon mo, pati sa Malinaw, may mga primuhon ka pala. Ay, sabagay, taga Malinaw ka man ang gadadi. Primo mo pala si Ma'am Tuaso. Ma'am Gina Malaguinho Cabete, good morning. Yagan mo yan ha. Ara mo, depende, ara mo, adit sa ng mga tawong so tunay talaga. May mga tao na so tunay, kumbaga may barkadang tunay, may nakikibarkada sa nata, may kaipuhan sa imo. Pero ingat ka tabi Wad Maben ha. Igwad tabi ki nakikibarkada na pag-abot ki panahon, grabe man ngayon suporta sa imo, pag-abot ki panahon, sisibaon ka man sa nagka. Ingat ka mo ha. Mga barkadang araw ka. Boys K. Cardinho, good morning, shout out na tabi ko Yamox, pabati po tabi dyan sa pamilya ko sa Tanawan, ang Cardinho family. Kay Divina Di Guzman, good morning. Kay Maui Calyos Bruham, good morning. Ayo ha. Eri nga tabi ka mo sa mga tao nga arog kaya may nakikibarkada, babarkadahon ka muna, ito palan mautang. Ako day bali dit na sa nasubarkada ko, ngunyan dakol na naman nakikibarkada sa kuya tabi Coach Monel Calyos, day ko man piga-accept. So mga dati sa nang barkada. Ay pangyari. Ay, sabi ni Madam Maui, pa-shoutout na tabi kay Cons Irene Morales Pahot. Oy, belated happy birthday pala yung kay Cons Bani Alcala, kang Malinaw. Birthday kasud man ni Cons Bani. Happy na birthday pa. Eri nga tabi ha, Wad Maben, alam na. Pabayaan mo na si Tupi. Tano man kan mako sa imo. Pwede dyan kitupi. So, stick ang barbecue. Ano pa mga riparo tangon yan? Uy, mga tugang si City Councilor Carol Siga, asin pito pa kaining kaiba, nakulong po sa elevator kasuod ma. Diyan po sa Siyudad Cantabaco. Masarong oras na kulong sa elevator, Sir Marbor, sir.
Yan. Pag nakulong ka sa elevator tabi, Sir Marlboro, sir, mga sarong oras, anong gibuhon mo? Sir Mar. Halimbawa, makulong ka ki mga sarong oras sa elevator, anong gibuhon mo? Dahil ka man pwede magbulang. Maray nga kani magbulang digi sa elevator. Ay, kung may dara kang manok. Ayan ha. Oy, mga tugang, so blessing and inauguration tabi kang mga yaon dyan sa isla kang San Miguel. So satellite office, tapos po so material recovery facility. Pinanginutan po yan ni Mayor Crisel Casudma dyan sa isla kang San Miguel. Kung ibayang viral ngunyan sa social media, so dyan sa Santo Domingo, so nagtapok kang ikos, sus Maria Josep, kan sukat paborbiridyo pa ka mo, bakong kalabuso ka. Hiling na nindo iya. Ani ka mo ka? So ikos bagang itinapok daman sa dagat. Nahiling na nindoan. Sabi digdig kang Animal Rescue and Adoption dyan po sa Tabaco. Hagad po na magkaigwada tabi ni dakulang impact sa publiko. So issue baga duman sa saro na nagtapok kang ikos. O duman po sa Santo Domingo, Albay. 24 anyos tabi mga tugang na bagger, grocery bagger po, arestado po sa bypass operation kang PDEA. And mga tugang 10 oras na brown out sa aga po sa 1st District kang Albay. Apuera po kang Santo Domingo. Maganda na po kamo ha, magtiripo na tabi kamo ki kuryente. Ayan tabi mga tugang sa tuya, mga riparohon nga na Webes. Yo. Alas 7:34 mga tugang mga kabayan. Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang tabi sa programa. Oy mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha, along National Road sa pagitan niyan kay UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi. Siring man mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse kang siyudad ni Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Katuwang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Busbab. Thank you. Diyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. Yo. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripa. Alas 7:36 mga tugang mga kabayan, aramon tanan po na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Aramon ta muna sa pag-asa kung kumusta nagruluwas na so mga bagyos sa par, and aramon ta kung igwapag ki posibleng mabilog naman ki raot ki panahon sa mga masunod na daw. Kuantanan linya kang pag-asa. Good morning. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja.
Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility. Ito binantayan natin na si Bagyong Helen at patungo na po ng Eastern China. So ibig sabihin po, wala na tayong bagyo na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. However, asahan pa rin po mga paulan ngayong araw dahil pa rin yan sa habagat or southwest monsoon na slightly in-enhance po nitong si Bagyong Helen. Samantala, base rin sa ating latest satellite animation, meron tayong mga cloud clusters or kumpul ng ulap na namataan dito sa kaliwa at kanang parte po ng ating bansa. And meron ditong possible po na mabuo ng mga low pressure areas sa mga susunod pa na araw base na rin sa ating tropical cyclone threat potential forecast. But within the next 24 hours, wala tayong nakikitang mabubuong bagyo sa loob ng ating area of responsibility. Ngayong araw, asahan pa rin po ang minsan malalakas na mga pag-ulan sa western section ng ating bansa, lalo na dito sa Luzon dahil po yan sa southwest monsoon. As early as this morning, meron na tayong yellow warning dito po sa mga probinsya ng Zambales and Bataan. Paminsan-minsan malalakas po na mga paulan na mararanasan po dyan, kaya mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. May chance din po ng occasional rains or paminsan-minsan mga malalakas na mga pag-ulan dito sa Pangasinan, Tarlac, Pampanga. Dito rin po sa bahagi po ng Occidental Mindoro and Northern Palawan dahil din sa southwest monsoon, habang may mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms pa dito sa natitirang bahagi ng Ilocos Region, Abra, Benguet, bahagi dito sa may Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, pababa ng Cavite, Batangas, Oriental Mindoro at lalawigan po ng Romblon. Mag-ingat pa rin po sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa inyong areas at makipag-coordinate po sa inyong mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan po ng evacuation. Sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang na dyan ang Cagayan Valley, Aurora, sa bahagi po ng Quezon hanggang dito sa may Bicol Region and Marinduque, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na mararanasan po ngayong araw at makakaranas lamang ng mga pulu-pulong mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog lalo na sa dakong hapon hanggang gabi. Temperature natin sa Metro Manila mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Baguio naman mula 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, lalo na sa may northern portion, asahan pa rin po ang paminsan-minsang malakas na ulan dahil po yan sa southwest monsoon pa rin. At dito sa may western Visayas, pinakamaapektuhan po itong mga areas po ng Antique and Iloilo, kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Sa natitirang bahagi ng Panay Island plus Negros Island region, asahan naman yung bahagyang pagbuti ng panahon at mababawasan ng bahagya yung mga pag-ulan natin. Habang sa may central and eastern portions of Visayas, fair weather conditions ang iiral or madalas magiging maaraw na sasamahan lamang ng mga pulu-pulong pag-ulan or pagkidlat, pagkulog lalo na sa hapon. Temperature natin sa Metro Cebu mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, makakaranas pa rin po ng maaraw na panahon ng maraming lugar except dito sa may areas ng Caraga Region. As early as this morning, meron mga chance po na mga saglit na pag-uulan. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, meron din mga afternoon or evening rain showers or thunderstorms na nagtatagal lamang po ng 2 hanggang 3 oras. So kung lalabas po ng bahay sa hapon, make sure po na meron tayong dalang payong. Temperatura natin sa Davao City and Zamboanga City, posible pang umakyat sa 33 degrees Celsius. Dahil pa rin po sa pag-ihip ng habagat, meron pa rin tayong gale warning or matataas sa mga alon dito po sa western seaboards ng Luzon. Asahan nyo hanggang 4.5 meters sa western coast of Pangasinan, gayon din sa Zambales, western Bataan, gayon din sa northwestern coast of Occidental Mindoro at western coast of Palawan. Kapag meron tayong gale warning, pagbabawalan po yung ating mga maliliit na, mga seaboats, lalo na po yung ating mga kababayan na nangingisda. Habang sa natitirang baybayin pa rin ng ating bansa, asahan ngayong araw ang 1 hanggang 3 metrong taas na mga pag-alon. Iiral pa rin ang rough sea conditions or maalong karagatan sa baybayin po ng Ilocos Region, Zambales and Bataan. By tomorrow po yan, then pagsapit po ng weekend, asahan pa rin po sa may Ilocos Region, Batanes and Babuyan Islands ang maalon na karagatan. At para naman sa ating 3-day weather forecast, bukas may mga areas pa rin po na magkakaroon ng paminsan-minsang malakas na ulan. Kabilang na dyan ang Ilocos Region, Zambales and Bataan, habang cloudy skies with some scattered rain showers and thunderstorms pa rin sa may Cordillera Region, Tarlac, Pampanga, Occidental Mindoro at lalawigan ng Palawan. Habang natitirang bahagi ng bansa, asahan pa rin po ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at may mga isolated rain showers or thunderstorms. Sunrise po natin ay 5:45 ng umaga, sunset ay 5:54 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa weather forecasting ng Pag-asa.
Ako po si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sansay dahil mabuhay ka sa pagkatulog mo asin sa pagmata. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan an magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So habagat na sana. Ayo. Nakaluwas na sa Philippine Area of Responsibility so mga bagyo. Dahil paki namomonitor ang pag-asa kiraut ki panahon. Ngunya na mga masunod pangaldaw. Salamat. Sana arog sa nakantabi Kap Arnel Basalyote. Arog sa nakanan mga bagyo duman sa na sa gilid kang sa kanto sa nakang sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Dahil siya magpasalidigi sa kadagaan kang Pilipinas. Yeah. Abagat po, ingat man po giraray. Tamay mga pagoran-oran man po giraray. Iyan. Yaw. Pero ingat tabi kita. Magdara tabi ki panangga sa oran ta usungon yan tabi ang kurkalintura naman. Turotrang kaso. Dipisil magkasakit. Ma'am Elsie Lorenzana Brumahon. Good morning. Salamat po. Alas 7:43 na tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break muna kita ha, break muna kita sa pagbabalik ta pag-restoryahan ta na sa mga nakalinyada na dapat na pag-urulayan tangunyan tabing Webes. Mabalik po ang programa, lipas lang po yung mga importante sa nang pagiramdam. Tubig kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City.
Ligao Office, EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:48 na tabi mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan darapo sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Oras pong yan natud man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you! Mga tugang mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Munyang pong aldaw kita nin Uwebes. Kapit sa 19 na po kita kang bulan na Septyembre taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kumusta tabi ka mo? Paki-share na lang kan sa tuyang programa. Ngani pong mahiling man kang iba. Doro, diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 10 minutos tabi mga tugang bago mag alas 8 nin pagkaaga. Igwa mo na kita kisignal dyan sa luwas, dyan sa Bakakay, si PM Tony, sabi digdi duwang kandidata na nag-uli tabi ni na corona. Mainit pong sinabat kan mga Bakakayano, kasudma. Diyan sa Banuaan kan Bakakay, sigara montado tabi mo nan detalyes kini. Kuwanta mo ng linya ni PM Tony tabi, Ma'am Amy Makapagal. Good morning tabi sa Indo dyan sa may parteng Sabluyon. Kumusta dyan ang sa Indong panahon? Gari magayunon dyan, malipot-lipot permi dyan. Dyan sa Sabluyon. Ayusun dyan. Gari pagyaon ka dyan naka-star, gari makimalutuon. Tapos ang panira mo sa na dyan, maski tuyo, ay perte, maski tuyo sa na ang panira mo dyan sa may parting Sabluyon, tamagayon ang panahon, maski tuyo, dakol sa na pirmi ang maluto mo, perte hon.
Ah. Yo. Sige, good morning tabi sa mga taga Sabluyon. Diyan po sa Partipang, Tabako and Ligao. Okay, sige. Alas 7:52 mga tugang mga kabayan. Naramon ta muna ang detalyes dyan kay PM Tony sa report niya. Nasa linya na si PM Tony. PM, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, sabi Sir Mox, good morning. Kasi Diyos malhay na pagkaaga sa tuyang mga parantabay. Kumusta sa panahon kasudma kang pag-abot kang duwang kandidatang taga-Bakakay? Pertihon tabi Sir Mox, duwang oras bago mangyaab, bagong oras bago gibuhon tabi so Grand Parade. Mauran, di yung nagdudurog na daw. No, iyo. Tapos pagparada day na. Roger. Kaya naging magayon so dalagan tabi kasugwa tabi Sir Mox Grand Parade. Ayan, sige daw. Kung sa inyo ni tabi Sir Mox, ano? Mainit na sinabat kan mga Bakakayanos ining nagkaduwang kandidata na naguli tabi Sir Mox ning Corona digdi sa banwaan kan Bakakay Albay. Kung sa ini nga ni tabi Sir Mox si Miss Bicolandia 2024 Mickey Angela Barcela. Kasi ini si Miss Gay Bicolandia 2024 Elton Bicchio. Parehas magayon. Roger. Saro ining dua tabi Sir Mox, isinabat kan sa tuyang mga kababayan di sa banwaan kan Bakakay ning mainit na pagsabak. Kung sa tabi Sir Mox, ining sabi to na nga ni, ining first time in the history kaya ini ba Sir Mox? Back to back pati adi, nakakuha ki mayor na titulo. Roger to that. Kaya dakula ang kamagmahan ng kan mga Bakakayanos digdi tabi sa nasungkit kaning duwa. And ato na kayan pagkatapos tabi sa Mox ng Parade igwaman ki inihandang salo-salo ang alkalde kan Banwaan ng Bakakay and duman naman tinawtabi Sir Mox so award and kasabay tabi Sir Mox so pinagpromesa baga ninyo na pagtataon ng incentives duman sa duwang kandidata. Nahali mismo sa iyang sadiri, sa iyang bulsa. Roger to that. So sanggunian bayan, ano man ang nagpasar ki resolusyonaro ka? Day? Iyan nga ni tabi Sir Mox, daita masabutan ta, kung dyan tabi Sir Mox, regarding sa kahaputan mo, taka nakaaging regular session ka, nakaaging market, negative na topic ini. Dahil lamang nakalag sa agenda yan na alimbawa ako, saro akong konsyal, mapasar ako ki resolution, parang pig ko congratulate kan mga taga-Bakakay and tigtawan man lamang ki unra kan sanggunian bayan sa itinaong unra ka ining nagkaduwang ining kandidata. Negative tabi Sir Mo, sabi ko na nga, maray pa si SK President Makabenta. Nagpromesa man kaso hapon na magibo siya ng resolusyon sa maabot na regular na session natin para sa pagkatao na rin kas incentive digdi sa duwang kandidatang ini. Iyo, maurag masu schema taw magibo siya kay resolusyon tapos mataw kay incentive. Roger, kaya sa maabot ng sesyon sa Martes, imbitado mangyari ining duwa para nga ni duman sa naunang veteran ng kaday. Iyo, yun ako ta. Kasudmaan ako ta sa pagkakataon. Kang Martes baga ko ta. Nagsisyo na sinda. So, tama-tama ko ta. Diretso na pig-award ninda kasudma. And saro pa nga ni Duman Sir Mox, naunang bitan ta naman sinaan sa Sanggunian Bayan kan Bakakay. Ni saro naman na SB nandun, wala na naman ki presente sa naunang bitan ng selebrasyon. Awara naman sa sarong miyembro kan Sanggunian Bayan. Ni saro, wala siya katindi. Iyo. Nahiling mo na iyan. Undra kang munisipyo, adi. Jesus Maria. Ano daw tabi? Diyan ka nagkaristro sa Bakakay. Magkandidato ka daw. Alam to na tagari naggari ka na naserarom kang kuiba. Ano nangyari ka daw? Okay na. Sige daw, balik sa dati. Tagari ka. Ayan, okay na. Ganda. Kung saan nga rin tabi Sir Mox, ito no, na dahil man maiwasan na siyempre, idawon kan mga nagtatapos ng mga so mga presensya man ka mga
Sangguniang Bayan Mendes. Dahil na mo na sinda magpara ano kan politika ta madali naman sa nabaga mapail na baga sa October 1. Dahil na mo na kayan saka na magpolitikahan. Kaya negative duman dahil ta masabutan kung igwa man ki tigpaplano ang Sangguniang Bayan Mendes manunungod sa bagay ni. Tama, baka ta BPM may sadiri man na pa-event so Sangguniang Bayan. May sadiri man sindang programa para diyan sa duwang kandidatang iyan. Ito mapigahali na ang siring kaning Angulo kudi na ang mayor minting ano ko ta kay ni mas magayon ko ta Sir Mox kung sa siring kaning selebrasyon na papahiling ang pagkakatawan mo. Tangani kumbaga sa raruan na event. Buda sa raruan ng gastos kang munisipyo. Kaya iyan ang kumbaga sindaban sa natabi Sir Mox ang nagpapahiling sa mga bagakayanos na bako sinda sa raro dyan. Iyo, dapat bakuarog kayan ta ang mga tao masana ka na nagkamasid na kanyan, mga taga-bakakay man sana. Roger to data. Sabi ko na nga mas iso sa committee ko ta kan tourism. Mga kagawad, pwede naman na magsabay. Bilang pagpapahiling ng pagsuporta sa mga siring kanita Sir Mox na siyempre, pag-arog kayo ni, kumbaga, ang katuyuhan baga ko taga ito Sir Mox bilang pagpahiling ng pagbibid, pag-aplisyar, pag-arog baga kayo ito Sir Mox, may something na impact duman sa mga siyempre sa lado kan mga tao na ano daw may ang nangyari kay na Bako sa natabi PM baka kay ang dadarahon kang kandidatang ang tamis Bicolan diyan kundi buong Bicol region. Kaya dakula ining kahapotan niyan kung natabi Sir Mox although baka sabi to nga ni dito bigahali ang Angulo na baka ikaw man sinyang pinaghandang. Alagad ang pinag-ano ko talili oto sa ron tapigapod bagay ito Sir Mox grand homecoming pa rin expected kan mga kaya naman hiling duman mga na bilang pagpapahiling man yung pagsuporta ko tana. Dahil lamang nag-imbitar si Mayor ki mga taga-media para ma-interview man lamang sa duwang nanggana. Ugwa ki mga igwa man ki mga nagatindol duman tabi Sir Mox. Alagad sabi ko na nga sa hapon na medyo busy talaga man. Di kita basta nakasingit basta duman sa ano. Di ba sa maabot na sesyon siguro maano pa ni na matimingan ta na. Patay ko sa hapon doon. Aputon ta daw yan na Miss Bicolandia kung siyempre taga-Bakakay siya. O di siya baga ang ma-representar kang buong Bicol region. So, paano siya makakatabang sa Banuan kang Bakakay in terms of tourism? Anong pagpaplano niya kung halimbawa ayan baga pag may Miss Bicolan may trabaho ka man kaya nganit kinurunahan ka. Anong mga gigibon and ano ang anuhon niya sa apod kini bilang taga-Bakakay siya. Yan. Dahil siya natabi si Mox. Sa iyan sa mga iano ta sa maabot na martes kapag initabi si Mox nagatindir duman sa gigibuhon na regular session sa Martes. Okay, sige. Bilang sabi ko na nga pig-imbitaran man ini sa paagiman sa SK President Kobe Macadenta. Tanganin ng residual man tabi Sir Mox. So, kasi incentive na itatao po tabi Sir Mox. Sige. Yan prostan tabi Sir Mox. Nabiyod kita naman sa iba pang istorya dyan sa Tercer Distrito Kang Albay. Kung saan pinaglinaw tabi Sir Mox ni Third District Congressman Billy Cadredao. May kinaraman ini tabi Sir Mox doon sa narout na diki baga. Okay. So, nabidyohan. So nabidyohan as in pagpost baga ni Kong Gide. Ano nangyari kito? Nawawa baga sudiki? Kumbaga sigun kay Third District Congressman Billy Cadredao, sa iyang pinaglinaw tabi Sir Mox na bako niya ito proyekto. Okay. Ito pinagbabati ko sa social media na di na inanod kan baha dyan tabi Sir Mox sa party kan Ponso Pulang Gialbay. Okay. Durante ini tabi Sir Mox kan kasagsagan kan uran na iyo sa naging kausa kan baha. Kung sa ina tabi duman si Sir Mox sa viral video sa Facebook
na andike da ining kabilya asin maluya ang pagkakagibaw. Kung sa in Presidente Sir Mox Sabredo, proyekto kang LGU Pulanggi inay. Sa LGU ito? Roger, iyo ang pag nasusog tabi Sir Mox na ining proyekto pala na inay, parte kang proyekto kang LGU Pulanggi sa pamamayon ni Mayor Adrian Salceda. Ano ito? Tapos na? Sa esforsos tabi ni Congressman Joey Salceda. So ano ito? Tapos na itong project na ito, tabi PM? Tapos na ito? Basado duman sa pahiyag ni Kong Dide, ini, nasusog ini, susog duman sa post sa Facebook ni Mayor Salceda kang September 19, 2023. So gustong sabihin, 1 year. 1 year na. Kung yan, sususugon tabaga, kung yan, September 19, nangyari ito, kang nakaaging aldaw, di mag-1 year naman, more or less. Kaya, siguro, tapos na ito. So, ibig sabihin, na-turn over na, tapos na sa proyekto. Ano ito, may warranty pa? Si Pigapod bagang may mga more warranty baga yan, kaya 1 year warranty. Kung may warranty, di isukontratista ka ito, iyo manggirarin mapatrabaho. Maabunar siya. Kaya ganyan, pinagtawan ng doon man tabi ni Cabredo bilang paglilinaw na ang sa iyang pigbabasag ligay, ining maluyang implementasyon tabi sa Mox ng proyekto. And ang kontraktor, maging sa lado man tabi sa Mox ng DPWH, and ini ang nagkontrata ng proyekto, asin ang mga barangay na iyo ang beneficiary kayo ni, kumbaga, gano'n lamang tabi Sir Mox, pigbantayan. Iyo, yan ang importante yun. Sige ba gano'n Sir Mox sa pahayag ni Condide? Sandali ha. Yan ang importante yun. Pag may patrabaho dyan sa barangay nindo, mga barangay officials, riparuhon man nindo kung pigsusunod talaga so nasa program of works. Iyo. Karapatan nindo man iyan na bantayan iyan na proyektong iyan dyan sa indong barangay. Tapag arog kaya na i-turn over na ang sa indo, so kamo man sanan magkakaproblema tabi kayan dyan sa barangay, balik tabi gararay PM. Kung sa inyo ni tabi ito Sir Mox na ang pahayag ni Kong Dide, ito na hiling tabaga ang mga esforsos na pigigibo ni Kong Dide. Pigre-reparo niya. Pigre-reparo niya tabi Sir Mox. Siya sa iyang pag-reparo. Puon sa pa siya nasundo sa katahawang kapatrabaho. Puon sa pagpuon hanggang patrabaho, tapos pag-turnover. Dapat nare-reparo. Ito yan baga ang mayor minting punto ni Kong Dide na tabi masayang ang pondo kang gobyerno. Tama. Magamit ang pondo kang gobyerno sa tama tabi sa mga punto. Iyan ang dapat. Araw kan dapat ang mga leader. Bako na basta-basta ka sana dyan, day mo arog ka no, na-discovery mo, arog pa lang kayo ito, day man ki mga palaman pala nito, puros man sana tapik-tapik man sana. Iling baga sa video. Nawawa, baga gari baga, so ano kang babayeng nawawa? Naula. Nawawa baga kaya. Nailing mo na iya. Paano kaya day mawawa na day nganing bakal? Paano man nagtripasan baga? Kaya kinitabi sa mo ang naging pahayag man ni Kong Dide na siyempre siya baga may kapot kantor sa distrito. Kaya yung pinagtawagan linaw inay. And sabi ko na nga pag kung ining proyekto ni kay Kong Dide, siguro dahil mangyayari na Iyo bagata. Iyo. Ang sa iyo bagang pagreparo, sabi na nga otoronta, ang sa iyo pagreparo, pagkabis na igunin mga patrabaho sa inyo sa sakupan, talagang dahil pundaw, dahil niya tigtutunan ng pundo talaga Sir Mox na dahil magibuning tama. Ara mo sa mga taga dyan, sa mga taga 3rd District Tabi PM Tony, may mga nagpatutubag, may mga nagruluwas ko niya na video, taso ibabagang patrabaho ni Kong Didi dyan, tapos na ngunya nagburan, nagburbaha. So, nalimitar na so pagbabaha sa sendang barangay. Kaya dakula ang pasasalamat ninda kay Kong Didi sa proyektong panguntra sa pagbabaha. And talagang maayos so pagkagibo. Sabi ito na nga iyan ang paglilibot ni Kong Didi.
sa mga buro barangay, pigtutugon niya ang mga barangay opisyales na tulos na mag-ibon ng paagi na may paabot sa nanunundan sa DPWH ang mga proyekto na kumbaga sa mga proyektong nagkaigwaning malfunction tangani ng tulos na matgibuhan ng paagi antes tabi Sir Mox maglaog ang taguran. Tama. Oho, dyan nga ni baga sa may parting Piodoran, nahali naman dyan si Congressman Didi Cabredo. May pigriparo naman. Kaya nakulaon na bagay talaga Sir Mox na ang pagyaon baga siya, libre do siya. Dahil sabi Sir Mox nagtutunog na bisitahon ang mga barangay, lalo na sa mga prone sa baha, tangani ng sabi to na nga ni, ini bagang paglawag kang Birmans, talagang sunod-sunod ang pag-iran. Ini sa iyang pigriparo and kasabay na sa pagirumdum sa mga barangay official na tulos na ipaabot sa mga nanunundan tangani na may bitaran ang pagbaha. Very good. Sige. So, yan tabi Sir Mox, ang mga dugang pang impormasyon na lilig sa edukasyon. Patrol numero 2, Tony Kinistek, Kasarog kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang. Salamat tabi PM Tony sa mga dugang na impormasyon dyan sa luwas. Dyan sa 3rd District. Ara, maninikan mga taga dyan. Nahiling manindan na perming nagre-reparo ang saindang congressman dyan. Minadyan pati yan sa mga buro barangay kung saan may problema o pigbibisita. Pag may proyekto, puon sa puon kang proyekto, reparo na tabi, Sir Vic Go. Kay Violet Sierte Dagan, watching from Zambales. So, yan ang maray na opisyal. Tigre-reparo, tanganing kung may diferensya pa sa nasapuon, maayos na. Bako mariparo mo pag narangka na kang kalamidad. Di sayang kang pirak. Sayang kang pirak. Kaya dapat sa pagpun pa sana, tigre-reparo na. Kung medyo may irregularidad, bakong tama, iayos na habang amay pa. Tapag tuminaragas bagayan na siminto, ano pa man. Pag ginaba mo yan, uto na, ubos na, wala na sa pirak. Sayang kang pirak kang taong bayan. Pirak bagang kang taong bayan, ang pigagastos dyan. Kaya dapat sunodon ang tamang pagpapatrabaho kayan. Sige, alas 8:09 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, mabreak mo na kita ha. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog
kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Alas 8:16 na tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po Sindano. Madali sa natabi yan makuha Sir Pedrito Perez sa dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners sa dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya tabi sa mga naghahanap kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa wete. Mga tugang mga kabayan, ako man po girarayan sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Uwebes. Apet sa 19 na kita. Kang bulan na September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Ngonya. Kaya ano papighalata, doro derecho na po kita. Serbisyo Sin Ripal. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang alas 8:18 na. An sa tuyang Philippine Standard Time. Dangog tabi so mga marehistro adi. Dyan sa Comelec. So deadline tabi sa application para po sa online ha. So sa online po ini. Deadline po sa application para po sa online reactivation. Reactivation kan mga na deactivated na mga butante. Pig-extender po kang Commission on Election. So, mapa-reactive, tana-activate, deactivate. Ibig sabihin, ngaya ako nakapagboto ni nagkasunudan na duwang eleksyon. So, na-deactivate po sa kuyang registration sa Comelec and gusto ko pong i-activate sa paagi po kang online. Sa paagi po kang online ta siyempre busy. Pig-extender po yan kang Commission on Election. Sundo na sana po sa September 25, 2024. Ang September 25, ano yan? Ano rin yan? Next Wednesday. Sa sunod na Miyerkules, petsa 25. Kan September, ang deadline po para sa online filing kan mga aplikasyon para po sa reactivation na na-deactivate na mga butante para po sa nag-aabot na 2025 national and local election. So, basado po ini sa datos kang mga nakalihis na September 11, suminakat na po sa 5,376,630 ang bilang po kan mga na-deactivate na mga butante para po sa May 2025 election. Sigun tabi mga tugang sa Comelec, ang individual sa rong deaktibong butante, pwede na po ining mag-apply para sa activation, reactivation online, basta igwasan na sindanin, kompletong biometrics, sa lokal na opisina kan Comelec, kung sain sinda nakarehistro. Pwede na.
Hanggang pa sa 25 next week ang deadline. So pwede na kamo sa online. Para ma-reactivate kamo and makapagboto po kamo sa maabot pong midterm election next year. So ang deadline man kang pagparehistro sa mga opisina kan COMELEC, mga tugang nationwide, last day po kang pagparehistro nindo sa September 30. September 30 po yan ang last day. Sa October 1, kaya pag October 1, yun na. Tapos na so, pagparehistro, ang gigibuhon na naman ngunyan kang COMELEC tabi, Madam Maylin, so pag-acceptar na naman kang mga sertipiko di kandidatura. So mga COC, mapile na. So mga makarandidato, so iyon na naman ang tatrabahohon kang COMELEC. Ang filing baga kang COC, October 1 to 8. 8 aldaw. So, ang hapot, no rin ka ngayon Mr. Hulbutan na mapile. And anong position ngayon ang sa imong dadalaganan? Yugon mo yan. Padalagan ka ngayon. Imbis day ka napapagal. Magdalagan ka. So dyan ta natabi maaraman, mga tugang, mga kabayan, kung sa raisay tabi met Edwin Sistina ang makarandidato. Maging sa national man yan o maging sa satuyang mga lugar. So ang makarandidato ngunyan pun duman sa senador. Dosing senador ang ibubuto ta. Dakol naman kan mapile ng mga sulayog-layog na masirenador. Naramdaman nindo pag nagpapile ki COC. So may presidente nga ni ketong para Santiguar. Nakailing ka na tabi mit Edwin Sistina ki presidente kang Pilipinas para Santiguar. Sa Sarantiguaron ko ngaya ka mo. Garing nga dahil na nasa hulog ang mga utak nindo. Kaya ngaya ako presidente. Di sa Senado arog man kayan, may mapile man ki mga arog kayan. Ako ngaya ang aki kang Diyos. Gan mo yan. Yan, maano ta na yan. And pag abot man sa local, yun na yan. Tangon yan baga. Aramtan na kung si say maparail. Halos kumpleto na su line up. Ngunyan, may mga pudkaan. So sa manok, pigapod sa bulang na istribo. So dahil siya na nagigiyong-giyom, dahil siya na nagribok-ribok, ito pala, may pigpaplano. Kaya maraman tayan. So ang pinaka highlights po kang pagbantay ta sa mga map-file pagpitsa 8 na ta deadline pagkatapos kang pagfile kang COC dyan ta na maarama na arog kay ni si arog kayan palan ang malaban duman ta na maaraman ngunyan pag nakapile na yan duman ta na sa saligsigon so saron ta na ining mga nagparil kang COC sisay ini kung halimbawa incumbent man ini ano ang ginibo ka ini nga ta ibubuto tagiraray kung halimbawa incumbent. Ano ini? Anong ginibo kayo sa sesyon? Nagkarokaturog? May naginibo ba ini? Yan. So mga incumbent yan. And ngunyan so mga baguhan. Ano man ini? Sisay man ini? Na may plano man na gusto man. Ano ngaya? Masiram kaya ngaya? Ara mo tambay ngaya kaya ko? Kaya ngaya ako nag-file kan COC ta. May trabaho lamang. Yun. Mga arog kaya na. So yan ang sunod tan mga pag-irestoryahan digdi pag nakapile na po kan sa indang COC. And duman ta na maaraman kung sisay talaga kasi kunyan sige kitang so iba kaya sige paruluwas na kan mga pangaraan narog kayo nan maglalaban. So nagkikrear kita ki salang impormasyon. Nagtataw kita ki salang malay mo kung dai man magpail. And kung iba man sulalabanan o bako na kuryente ka. Kaya importante ako bagaday ako ako di ginag nagtutukar na arog kay ni siya arog kayan na malaban sa arog kay ni
So itatawkuan sa Indotabi mga tugang pag once na naka-file na kang COC and bibiston ta sinda, ha? Aramon ta kung ano man ang mga nagibuhan ninda, pagbaguhan, midbidon ta. Tako dakol akong midbid na mga incumbent pero dahil man kinaginibo. Ang pigbabantayan sa naso, pag kinsinas katapusan, ano nga yan, nagsahod na tayo. Ni magkomento nga ni magpartisipar sa deliberasyon sa sesyon ang pigbabantayan sa nasusweldo, may sahod na ba tayo? Klaseng ibinuroto nindo iyan. Kaya kung maaraman sa natabi nindo kung ano ang pigigiribukan dyan sa sesyon, magpasinala gapuon nindo iyan. Man tabinuto ta ka nga, tatarog ka ng gibo mo. Sige mo sanan nga dyan sa sesyon. Bagay maurag man agad sa session hall, malipot-lipot. Nakatudo ang aircon, malipot. Ano man gibuhon mo dyan? Basta laton mo magsweldo ka, ayos na yan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pera naman ang sweldo ngunyan niya kang municipal councilor. Ang pinakaibaba yata, mga 80 to 90 mil kada bulan. Apira pa yan kung iba pang mga benepisyo. Ayos na baga? Maray na baga? Kaysa magturo tambay ka, ano man makuha mo pagtambay? Magkandidato ka, guminanak ka, may 80 mil ka kada bulan. Tapos pagabot sa sesyon nga ka sana, okay na yan. Dahil problema, basta importante, magsweldo ka. Maray baga? Gari plano ko manlugod na magkandidato. Nganing igwaman lamang kitang mako ang sweldo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:28 tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial ha. Madali sana ini sa pagbabalik ta. Pag-restoryahan tayo ning si City Councilor Carol Siga. Dyan sa Tabaco, natrap ini sa elevator kasudma. Pag-restoryahan tayo tabi sa pagbabalik po kang program. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:33, mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya tabi sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Ang oras pong yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rider Burse kang syudad nin Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat. Balik po mga tugang mga kabayan ng sa indong lingkod. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita nin Huwebes. Kapit sa 19 na po kita kang bulan na September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya no papighalata, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 33 o kaya 35 minutos na lipas po ang alas 8 nin pagkaaga. Kasuod ma, dyan po sa siyudad kang Tabaco, si City Councilor Carol Siga, asin 7 pa kaining pag-iriba ang nakulong po sa elevator nin halos sarong oras. So grabe so trauma na eksperyensyahan ni City Councilor Carol Siga. Ta ang sabi, may kaibahan ining apod kini, may kaibahan ining mga bisita may mga kaibahan ining bisita
napig-akomodar kang kasuod mang banggi diyan po sa top floor kang Banson Building. Banson Building diyan po sa siyudad kang Tabaco. So bandang 1:30 na nin maagahon kasuod naglunad po ini sa elevator o naglunad sinda sa elevator. Pag abot po sa baba sa ground floor o dahil na tabi nagbukas dahil na nag-abre so elevator napiglunadan nara City Councilor Carol Siga asin pag-iriba pa kaini. So nagpanik ang saro sa mga kaibahan ni City Councilor Carol Siga na iyo man suhudyat kang paghagad nin tabang asin kang oras na ito duwa sa indang kaibahan sa building ang nasa ground floor na na nakadangog po kang paghagad nin saklolo na tulos man po nagpasiring sa o kaya nagpasiring sa BFP Tabaco diyan sa Bureau of Fire Protection Tabaco na iyo po ang nag-rescue sa mga natrap na persona. Sa presente databi mga tugang pag-iisipan pa ni Councilor Carol Siga ang posibleng gibuong aksyon laban po sa manihemento kan Banson Building. So dakula na experience ang arog kay nadi. Maray nga ni tadyan baga medyo hibaba pa sa nayan na building. Paano kung sora lang kaw na building? Tapag naglunad ka baga sa elevator, day ka man kinahiling, sarado, day ka makakahangos, namaray. Siyempre, pag nagpanik ka na, pag nagpanik ka na po dyan, medyo talagang, naisipon mo? Pag natrap ka dyan sa elevator, araw keto day na nagbubukas, di siyempre, maalingahot, and kulang ang paros na sa imong pigahangos tapos sabayan pa kang mataranta ka pa. Ano ang dapat gibuhon ta? Kung halimbawa maka-experience kita kiarog kay ni. Bata baga kita pag sinabi kalma, ano nga yung kalma? Minapanik tulos kita. Baka nga ni iyo pa ikagadanta pag inatake kita sa puso. Siyempre matatakot ka. Yugod mo masarong oras da. Masarong oras na trap sa elevator. Maray nga nito nag-respondi man tulo so mga taga Bureau of Fire Protection Tabaco. Nga ni pong makaluwas duman sa elevator so grupo na ra City Councilor Carol Siga. So ang iba kay ni matatakot na maglunad sa elevator. Ako nga ni, dahil ako naglulunad sa arog kaya. Halimbawa ngaya kung mga second floor man sa na third floor, dahil ako naglulunad dyan. Masakat na sana ako sa hagyan, naka-exercise ka pa. Naka-exercise ka pa. Agi ka sa hagyan. Mas magayon na nag-agi ka sa hagyan, di naka-exercise ka pa. Makatakoton man agad, lalo na baga sa mga building, naralangkawon. Kung makaduman ka sa Manila namin, mga perang iskalon niyaon dyan. Sus Maria Josep, kung halimbawa, matrap ka, puminundo sa katahawan. Puminundo sa katahawan sa elevator. Anong gibuhon mo? Sige mong gasod, day ka man madangog ta, sarado. Iyo baga. Maubos na lamang ang busis mo dyan. Dahil man makakadangog sa imo. O ngunyan, pag nagpaparagasod ka, luluyahon ka. Bata maluya naman ang masasangap mong paros dyan. Kulong bagay yan na maray. Anong gibuhon mo? Sir Marbor, sir? Ako ngaya pag nakulong ngaya sa elevator mga sarong oras, mapabulang ngaya ako dyan. Mapabulang da si Boss Mar. Maray lamang kung may dara ka ng manok.
Arog baga ngaya kayan. Maray kung alimbawa, may jowa ka. Maray kung kamusta ng duwaan lunad kang elevator. Tapos puminundo sa elevator sa katahawan. Kung ang kairiba mo jowa, okay lang siguro. Dahil ka magpanik, hayaan mo lang kasi duwaman sa naka mo dyan. Dawa pa mag-overnight ka mo dyan, ayos na. No. Ang marauton sa nakainik, kung may kaiba ka dyan sa loob ng elevator na sintonado ang parong, may sintonado ang parong, Isus ko. Natrap ka ki mga sarong oras. Kung halimbawa ma-rescue ka man, ang pagluwas mo, butod-butod ng tulak mo. Sus Maria Jose. Dito yun naman sa mahangos mong paros dyan. Ang mahangos mong paros, wali man sa indo. Paano kung may kasabay ka? Mampe bulata, hapoton ta ka daw. Kung halimbawa matrap ka sa elevator, kung matrap ka sa elevator, may kairiba ka dyan sa elevator na may sintonado ang parong. So, may ikim-ikim bagang pudkaan. May ikim-ikim na granada sa kilikili. Kung halimbawa, matrap ka tapos mga sarong oras ka gari matrap, inay ko po. Ano ang gigibuhon mo? Sige do tabi mampibulata. Ano ang gigibuhon mo? Siguro ma-rescue ka dyan after 1 hour, dismayado ka na kamparong. Maria Jose. Yung mo yan, matrap ka dyan ki mga sarong oras tapos amog-amog ka kang parong kang keriba. Marilamang nga niya tabi, Sir Mox, kung matrap nga niya kami kang sa kuyang jowa, kami sa nanduwa, maski pa nga niya kami pag-rescuehon. Maski pa nga niya pirang oras kami dyan matrap, okay lang ang samuya, basta kami sa nang magjowa sa laog. Maurag na. Maurag na. Kaya lang baga kita, pag-arog na kan, minapanik na kita. Minapanik na kita. Iyon na yan. Pag nagpanik ka na, yan. Mapanik na kita kung anong gibuhon ta, tapos nagkadirismayo na kita. Yan, dapat aramtaman iyan. Di ako naglulunad sa mga arog ka ang tabi, mampe. Minasakat ako sa hagyan. Dahil bali, luway-luway ako magsakat sa hagyan. Naka-exercise ka pa. Dahil ka pang problema. Dahil ka pang katakutan na makulong ka. Tapag nakulong ka baga, sa diyuton man sa nabagaya na kaon-kahon. Kaon-kahon. Lalo na kung sulo ka gari, matrap ka. Sulo ka sana. Anong gibuhon mo? Sige mo garing kurahaw, sige mo garing gaso. Day! Sus Maria. Kung nga lang kao na building. Maray nga na dyan sa tabako, tayo baba man sa nabagayan. Yang Banson Building. Gari bago pa sa na yan Gari bago pa sa na yan na establishment na yan. Ano daw so nangyari? Nagmalfunction so sa indang elevator. Ano daw ang nangyari? Sige, abangan tayo sa mga masunod kung ano ang magiging action man ni City Councilor Siga. Dipisil baga ang nagkakatroma. Dahil na daw ngayon kumalong na dyan. Baga naraya, sabi dyan sa 3rd District ba yan? Naraya ngayon ako. Nagkatroma ako. Naraya ngayon ako. Dahil nananggad ako mautro ngayon dyan. Sige. So, iringat na sa natabi kita. And dapat aramtaman tabi yan. Kung arog ka yan, aram ta dapat kung anong gigibuhon ta. Dahil po kita magpanik. Dahil ta po pagpirito na buksan ang pinto na yan. Sus Maria Jose. Baka lalo kitang nagka-iripit dyan.
Pasiguro sa natabi, tapos dapat aram ta, alertado dapat kita. Lambang saro, alertado kita. Aram ta kung anong gigibuhon ta. Bako na, natrap kita, tapos biyo na kita nagturun-turun duman. Sige, nagkitang ribok. Maubos lamang ka ng hinangos Sir Noli Camba. Day ka man kimagin ni buta. Paano man ang pagbukas mo kaan? Maray nga nita, nagpasiring man tulos sa mga taga-BFP, di siyempre, pipiriton buksan ito. Di siyempre, mararaot sa elevator. Raraoton ta kaipuhan na, makaluwas sa mga lunad. Siyempre, kulang na sa pigahangos, oxygen. Garikaon kahon man sa nabagatabian Sir Noli Camba. Maray kung si Sir Noli Camba saan makulong dyan sa elevator, tapos kariba niya sa juwa niya, dawa sa rombolan iyan makulong, okay lang. Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bako ngayon tabi Sir Noli Camba, pagkaiba mo sa juwa mo, dawa sa rombolan ka mo dyan matrap, magpasinala, mataram ka pa. Dahil nindo pag-ayuson. Dahil nindo pag-ayuson. Sige sana. Kung jowa mo, ang kairiba mo, natrap ka mo. Pero kung ngaya kaiba mo, sumay ikim-ikim na granada sa kilikili, inay. Jackpot ka. Jackpot katabi ka yan pag ang kaiba mo dyan so may ikim-ikim na granada, terorista pala. Serbisyo asin reparo. Sige, mga tugang 12 minutos tabi bago mag alas 9. So, digdi kita naman sa iba pang istorya. Sa agaha, pagirumdum tabi sa mga taga dyan sa 1st District ang Albay. Apwera po kang Santo Domingo. Ayan. Apwera kang Santo Domingo. Ayan. Ako na naman nanahiling mo, sabi ni Batching. Malay mo baga tabi Batching kung halimbawa may jowa ka, natrap ka mo sa elevator, o di pagkakataon mo na tabi ito Batching. Pagkakataon mo na. Ano pa ma? Ayo, gari man sana baga ka mo ang elevator baga. Kaya lang bako aircon. Aircon ang elevator. Gari day ma. Hinang-hinangong kadaman Batching. Iyo. Hinang-hinangong kadaman. Sige. Hinang-hinangong kadaman pag duman ka sa loob kang elevator. Delikado. Otron taha, so mga taga dyan sa 1st District kang Albay, apwera po kang Santo Domingo, Albay. Sa aga tabi, may scheduled power interruption tabi kamo. Sa aga, alas 8 nin aga, sundo tabi, alas 6 nin banggi. O di halos 1st District kang Albay 8 to 6 p.m. da kamo kuryente sa aga. Friday po yan. September 20 hali po yan sa NGCP. May ayuso naman gari. Sabi di conduct transfer of Alico Pulangi load and substations from Daraga substation to Tiwi C substation. Di 10 oras saga mga tugang mga kabayan, kaya ngunyan pa sa natabi mampe bulata magtipon ka natabi ki kuryente. Magtipon ka ng kuryente tanganing sa aga igwa ka pang magamit. Bisyo asin reparo. Mag-charge na tabi ka mo. Bakal ako, kanturilya ka na.
Sige tabi, kumpyang 9 na sanaan sa tuyang Philippine Standard Time. Sa buot Noring katabi batching mauli na ano ng ugma kasi batching na Your Honor Roy Balbidina kang Huban Sorsogon kang nakaaging simana ito. O birthday pala ni Your Honor. Nagimbitar. Nangimbitar pero oras na. Kung nagimbitar siya before kan sayang birthday. Ako kay ni oras mo nakuha niya ko ta so hanap niya. Kung di maurag talaga. Ha? Batching? Maurag talaga si body mong Roy Balbidina. Maurag talaga minatay mi. Irimbitaran ko daw ngayon yung mga pagiriba ko on the spot. Mala yan. Yan ang mga imbitasyon na so talagang habok mo man talaga makaabot. Kaya maurag talaga si Your Honor. Kung tuyuhon mo baga a day before or kaya a week before, gwa ka na dapat na imbitasyon. Pero kung ura-urada, padi na ngaya ka mo, pakadi na ngaya ka mo, basta sana. Na pangyari ni. Kaya maray sabi ni Madam Helen Tadoran, maringi kay ni supresahon ta dayta sa napagpara mo. Gani ngayang mamaralukag. Supresahon ta ngayang dumanaw. Ganing makuha niya ngayang hanap niya. Langhambog ngaya kay. Bata si Ma'am Helen Minatarap. Tagalibon. Man, may mga inumon ka dyan. May inumon pa, may sumsuman pa. Hoy mga tugang, igwa na lang po kita ki 7 minutes bago po mag 9 o'clock. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pera na sa nangal daw ngunyan bago magpasko. Kundi ako nasala, mga 97 days more to go before Merry Christmas. Pasko na, sinta ko. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampot, nilisan ako. Kung mawawala ka, sa piling ko sinta. Paano Pasko, inulila mo. Serbisyo asin reparo. Ang sinumpaan at pagpipinginan tunay. Nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Yahoo! Mga tugang 4 minutos bago tabi mag alas 9.
So, digdita naman po muna para mintras na tatapuson ang satuyang programa ngunyang pungal daw kita ni Nuebes. Petsa 19 po kita ka September taon 2024. Sa pangaran ni PM Tony dyan sa luwas, sa pangaran ni Maestro Neil Adtuon ang samuya pong station manager, sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, si Vice Governor Ate Glenda Ongbonga, City Councilor Riner Bursik Antabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila kang SB Malinaw, ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sa ngaran po ni Dogabos, mga tugang mga kabayan, mga paraan tabay niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Ako po ang sa indong lingkod, ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9 dagdi po sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos, domo arigato, iringat po kita, bye bye. Wala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko, alay ko sa'yo. Serbisyo asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.